Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagée janji, kru seumangat, tiep malam lôn buka, nyoe ka lôn pasang kacamata itam lôn. Bak na percakapan nyang seru nyang bacut di luwa. Jadi, seubeutôi jih kiban lôn keuneuk peugah. Ureuëng droeneuh mandum bansa lôn bansigom donya, nyoe neumat lôn na di likot Hermes di Banda Aceh. Nyoe sanyoe ban lôn ruwoe peurjalanan, karena na lôn deungoe audio saboh hana meusaneuk sagai peugah haba kan, maka lôn balah nyoe ka teulat bacut 2 menit, 2 menit teulat. Jadi syedara-syedara lôn, nah, ka lôn pakai kacamata nyoe beudôh lôn baca ureuëng droe, meunyoe kacamata itam han deuh, ha. Han deuh lôn baca. Jadi meunoe peureulée lôn peugah. Uroe nyoe, di Aceh nyoe ka phak luyak, lagée nyang ka lôn peugah beuklam nyoe ka 17 thon meupreh-preh. Meupreh-preh untuk lanjutkan perjuangan. Ternyata hana nyan mandum. Gohlom na. Dan nyan, lôn punya inisiatif untuk mengajak mandum bansa Aceh, tabi ide dan pikiran solusi jih adalah revolusi. Nyan solusi. Karena mandum bansa di dunia nyoe nyang geuteupeue droe geuh bansa nyang setara, bansa nyang na marwah, bansa nyang geuteupeue identitas droe geuh, bansa nyang geuteupeue marwah droe geuh, ketika na penjajahan-penjajahan, maka geupeugöt perlawanan dengan segala cara. Jadi lôn ajakan nyan, lôn hana urusan ngon ureuëng laén. Tapi nyang urusan ngon lôn na kheueh, kon ngon lôn urusan, ngon bansa lôn. Ureuëng-ureuëng cok damé hana tanggung jaweueb. Ya, jadi meunyoe ureuëng droe hana tulisan bak ureuëng cok damé nyan, bék na peubeungéh droe ngon lôn. Hana peue na peubeungéh droe ngon lôn. Hana peue na ancam-ancam lôn. Bék na ancam lôn. Beuh? Hana makna. Hana mengerti. Jadi meunyoe ureuëng droeneuh beurani, keu ureuëng nyang cok damé. Hana tanggung jaweueb. Meuseu droeneuh panglima nyang keubai-keubai tu kan. Bék ngon lôn na tes keubai. Bék ngon lôn na tes keubai. Bismillahirrahmanirrahim. Fattakatuhu sifat takatu. Allah di ateueh. Lôn di miyueb. Lôn puwoe bak Allah. Beureukat kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jroh Putra Zeus peue kan keuneuk lakée damong? Putra Zeus. Jadi hana peue bagah-bagah ilop tap tamong yu. Karena himbauan lôn tiep Tuhan. Ya Allahu, ya Allahu, a'zamu jalalil akbar. A'zamu jalalil akbar. A'zamu jalalil akbar. Wa muhitu alal. Jadi, uroe nyoe bék sagai nak mita lôn ureuëng droeneuh. Meusti jih nak gertak-gertak lôn bék, keupeue hana makna, hana guna. Beuh? Hana guna. Tapi teutap lôn na di likot Hermes lôn. Likot Hermes lôn. Di likot Hermes lôn. Soe kira-kira meusti jih ka meuganggu haba lôn, na lôn kheun keu ureuëng syiek droeneuh, na lôn kheun keu droeneuh. Jadi jak keunoe. Meunyoe hana lôn kheun keudroe, bék neujak rugoe mantong. Hah? Nyan nyang lôn peuingat. Bék neujak, bék na seutôt lôn. Peue na seutôt lôn, lôn na sabe-sabe nan. Bak sentra. Jadi nyoe peureulée lôn tanggapi tu hampir teulat 2 menit. Karena lôn balah audio. Lôn biasa on time. Oh, teungku nyang ka lheueh geudamong hana leumah wajah. Peue hana sinyal iron. Ha, nyang ka lheueh lakée tamong, lôn peutamong, na su droeneuh. Putra Zeus. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hana peuleumah wajah ke? Hana peuleumah wajah. Pak. Yo, gayo Hercules, Pak. Ha? Awak gayo Hercules. Oh, Hercules. Ya, saya Hercules, Pak. Oh, apa kabar? Saya selalu pantau terus kegiatan. Apa kabar? Alhamdulillah. Alhamdulillah, sehat. Semoga Bapak. Saya ada di Banda Aceh. Ya. Semoga Bapak juga sehat dan sukses, ya. Alhamdulillah sehat. Oh, Hercules. Gimana? Ya. Kemarin ngajak ngobrol, ngajak ketemu, nggak ketemu-ketemu terus nih. Iya. Lagi di mana, Pak? Saya siap, Pak. Saya siap di belakang Bapak. Saya siap dukung Bapak. Yes, mantap. Mantap, Teungku Hercules. Ya. Jadi, begini, saya kan barusan membalas sebuah audio di grup, ya kan? Ya. Jadi dia mencak-mencak ke saya, kan, mencak-mencak ke saya pas saya di perjalanan. Padahal sahabat-sahabat kita juga, ya kan? Iya. Sahabat kita juga. Tapi saya nggak perlu menyebut nama orang, kan? Ya, jadi, betul, betul. Bapak yang sabar, apa semuanya. Ya, saya sabar banget, sabar sekali, sangat sabar. Saya kalau, tapi kadang-kadang kita kan manusia, ya. Betul, betul. Panas dalam jiwa kita memang itu ada aslinya kita. Cuma kita redam dengan kebaikan-kebaikan, ya kan? Kita redam dengan cita-cita memperjuangkan kepentingan bangsa, teredam panas sesama kita, tapi sama orang nggak bisa juga kita redam, ya kan? Ya. Nah, tapi kalau sama kita orang Aceh, sesama orang Aceh, sesama orang berjuang, sesama kita yang tidak saling berurusan dengan kita, ya kan? Kita ini kan lagi bicara dengan sistem, bahwa sistem kita ini nggak bagus, nggak benar, perlu kita revolusikan. Kita revolusikan karena 15, 17 tahun sudah MoU Helsinki, sementara di situ nggak ada penyelesaian apa-apa, nggak ada kepastian apa-apa. Yang enak mereka-mereka aja. Kemudian dibilang partai ini masih memperjuangkan merdeka, masih memperjuangkan bendera. Sementara itu sudah nggak ada karena mereka menyerah. Inilah yang kita angkat untuk kita minta pertanggungjawaban yang sesungguhnya. Gitu, Teungku Hercules. Ya, setelah MoU, kebanyakan kepentingan pribadi dan kelompok untuk mengambil kekayaan. Ya. Nggak ada memperjuangkan bangsa Aceh itu sudah nggak ada lagi, Pak. Ya, benar. Jadi ya, kenapa itu bagi mereka, ya, bagi mereka. Kenapa nggak sukses kegiatan-kegiatan yang ada? Karena tujuannya sudah melenceng dari apa yang ditujukan awalnya, Pak. Benar, benar sekali. Nah, nggak tahu apa artinya. Almarhum Karam, Ilyas Leubè itu lain masanya kan gitu, Teungku Hercules kan lain masanya kan? Iya. Ya. Ini di mana posisi abang sekarang? Ada di sekitar, Pak. Apa di Banda atau di mana? Di Gayo, Pak. Oh, di Gayo. Oke, di Gayo. Iya. Horas Gayo, bukan Horas Gayo. Ada, kalau kopi Horas itu apa itu artinya, Bang? Horas? Horas tu maksudnya, ada etnis Batak yang sudah jaya di kopi, Pak. Dia pakai nama dia, Horas. Oh, gitu. Enak, kopinya enak, Pak. Kopinya enak, kopi Gayo enak tu. Ya. Baik, Teungku Hercules, saya sedang mengajak untuk tanggal 26, saya mengkerahkan kekuatan rakyat dulu bahwa persoalan Aceh ini kembali bak rakyat, sama rakyat. Siap. Jadi apa kata rakyat, apa kata ulama. Jangan sampai kita tertipu oleh kepentingan-kepentingan mereka, Teungku Hercules. Jadi, rakyat ini jangan sampai dibodohin terus. Saya lagi bicara itu. Apa kira-kira ada masukan untuk menyangkut tanggal 26 bulan 3, tinggal 15 hari, 14 hari lagi, Teungku Hercules? Apa ada himbauan? Anu, Pak, yang jelas, koordinasi dulu sama, kalau ini saya hanya saran, Pak, ya, koordinasi sama ulamanya, sama petinggi-petingginya, supaya nggak salah langkah. Itu maaf nih, Pak, sebelumnya. Maksud saya, selama ini kan mungkin sudah tertinggal dan selama ini mungkin sudah melenceng. Mari kita benahin. Yang mana yang salah kita benahin. Karena itu tujuannya apa, apa. Karena begini, Pak, salah jalan nanti begini, saya lihat sudah berpecah belah kekuatan. Karena timbul musuh. kelompok apa semuanya, Pak, untuk meraih keuntungan. Tak ada lagi memikirin rakyat, tak ada lagi, Pak. Pak. Oke, Teungku Hercules, selamat bergabung. Terima kasih atas saran dan masukannya. Ya. Saya tetap, pola yang sedang kita, apa, sedang kita sampaikan ke seluruh bangsa Aceh, di mana pun dia berada, di luar negeri, di dalam negeri, mari kita bersatu untuk kembali kepada persoalan substansi Aceh, yaitu menyelesaikan persoalan Aceh secara non kekerasan. Jadi itu, non kekerasan. Ini persoalan belum selesai, Teungku Hercules. Jadi, kita kan bisa berbeda-beda pandangan, berbeda-beda cara semikir, itu nggak ada masalah. Tapi bagi kita menyeluruh majoriti menganggap ni persoalan Aceh belum selesai. Masih digunakan untuk menipu-nipu rakyat lah. Masih menipu-nipu tentera-tentera, masih menipu-nipu bangsa Aceh, janji-janji yang nggak benar. Itu Teungku Hercules. Apa masih bertahan di situ, Teungku Hercules, atau gimana? Enggak, saya ikut yang terbaik aja, Pak. Saya lihat, saya sering pantau Bapak, saya sering pantau siaran langsung Bapak. Saya lihat tujuan Bapak sangat baik. Yang jelas jangan pakai kekerasan yang banyak nanti korban rakyat, Pak. Rakyat yang korban nanti, Pak. Dengan damai aja. Banyak jalan, banyak jalannya. Yang jelas ulamanya, tokoh masyarakatnya, tokoh pemudanya, tokoh politiknya, gabung, minta pendapat. Itu saran, Pak. Baik, Teungku Hercules. Memang inilah kita karena sudah ada teknologi sekarang, Hercules, karena saya bisa ketemu kembali dengan Teungku Hercules, karena dengan ada media yang teknologi begini. Begitu juga yang lain. Tentu saya membangun hubungan semuanya. Baik orang luar negeri, dalam negeri, teungku-teungku, mungkin Teungku Hercules sering melihat saya dialog sana, dialog sini, kunjungan sana, kunjungan sini. Tentu saya kan keterbatasan, Teungku Hercules. Nggak mungkin bisa mengunjungi 5 juta orang, kan? Maka kita bisa menggunakan media ini untuk kita sampaikan apa yang ada di pikiran atau gagasan-gagasan yang ada di kita. Maka bisa sampaikan lewat siaran langsung begini, lewat YouTube, lewat WA group, dan seterusnya. Baik, Teungku Hercules. Ada lagi yang lain? Saya selalu ikut, Pak. Saya selalu ikut kegiatan Bapak seperti ini, siaran langsung, apa, saya selalu pantau, saya selalu apa, saya lihat bagus, Pak. Cuma maksudnya, mari kita orang-orang Aceh ini bersatu dengan damai, apa tujuan, visi dan misi. Bubarkan yang lama-lama itu, karena yang lama-lama itu nggak bagus saya lihat. Banyak kepentingan pribadi, banyak kepentingan, ya gimana lah, coba pantau sendirilah, Pak. Ini maaf, saya cuma bisa berbicara, tapi saya pantau kegiatan semuanya. Baik, terima kasih. Baik. Oke, siap, Pak. Terima kasih. Oke. Terima kasih, Pak. Semua bangsaku, seluruh lintas Takengon, Beureueh Meriah, dan seterusnya sampai ke mana itu? Takengon, terus satu lagi apa? Gayo Lues, Blangkejeren. Gayo Lues. Gayo Lues, sorry. Beureueh Meriah, Takengon, Gayo Lues. Saudara-saudaraku yang mungkin belum sanggup saya kunjungi, salam mulia saya, salam hormat saya, salam persaudaraan kita semuanya. Kita nggak ada beda, adalah satu. Siap. Aceh. Siap. Aceh. Siap. Artinya, kita ini, tanah yang diberi sama Allah ini dari lintas selatan, lintas barat, lintas timur, lintas tengah, inilah milik kita bersama. Kan begitu, Pak Hercules? Ya, ya, Pak. Dan kemudian kepada saudara-saudaraku yang lintas barat, Aceh Tenggara, Selatan, apa lagi, Meulaboh, Aceh Jaya dan semuanya sampai ke Banda Aceh, salam saya. Mari kita bergabung yang ada kesadaran, yang ada cara bergerak. Jadi nggak ada paksaan. Kita nggak perlu banyak-banyak sekali orang datang umpamanya, tapi yang berkualitas, yang benar-benar memahami persoalan yang ingin kita selesaikan, kita beri solusi yang terbaik buat Aceh. Jadi meunan saudara-saudara lôn, lintas timu, lintas barat, lintas teungoh, kita nanggroe Aceh lhèe sagoe, Teungku Hercules, kan begitu? Jadi, ya, dari situlah barat, timur, tengah. Baik, dan kepada lintas saudaraku yang lintas timu, dari Aceh Timieng sampai lurus ke Banda Aceh. Semua kita menuju ke Banda Aceh. Oh, maaf, sudah keluar, ka geuteubiet di Teungku Hercules. Jadi, semua pusat keistimewaan, kehebatan bangsa Aceh di Masjid Raya. Di situlah simbol bangsa Aceh nyoe saboh bangsa yang Islami, yang kuat akidah, yang punya hukum dari titipan nenek moyang yang berdasarkan Al-Quran dan hadis. Jadi, uroe nyoe geutanyoe nyoe beutateupeue droe secara identiti droe saboh bangsa, kon saboh provinsi geutanyoe, saboh bangsa. Nah, jadi geutanyoe beutateupeue digniti droe sebagai ureuëng nyang na maruah, nyang setara udeb. Kon udeb lagée-lagée nyoe rupa, hana tanggong jaweueb. Karena negara harus tanggung jawab ke bangsa Aceh. Negara harus tanggung jawab. Karena tanpa bangsa, negaranya hana. Jadi, uroe nyoe udeb di Banda Aceh, udeb di Aceh uroe nyoe lagée geutanyoe hana udeb di dalam saboh kepemimpinan. Karena lagée kapai karam peugah. Jadi, hana aturan sang-sang. Nyang seunang awak-awak nyang jaga-jaga kapai nyan tok. Jadi, hana membaur keadilan dan peue kheun kemakmuran bersama ateueh sumber alam yang luar biasa, tapi yang nikmati tok padub-padub droe. Jadi, nyan hana meucéh lé lôn peuluwah. Yang sangat penting, 17 thon ka MoU Helsinki, nyoe yang terjadi penipuan terhadap bangsa, penipuan terhadap perjuangan, maka bangsa lôn bangkit. Inong balée, pasukan inong balée nyang hana soe peureumeun, jak keunoe mewakili jih mantong. Karena pakon lôn peugah mewakili, karena lôn khawatir geutanyoe hana biaya. Jadi, nyang na biaya, nyang na cara, neujak keunoe. Nyang hana cara, bék neujak. Jadi, tanyoe uroe nyoe, yang sangat penting, geutanyoe beuna di dalam ureuëng ramé nyang mantong melanjutkan perjuangan. Geutanyoe bék na lam ureuëng-ureuëng yang mengkhianati perjuangan. Nyoe nyang bék na tanyoe. Maka bangsa lôn beudôh. Bangkit bangsa lôn, baik teuntara-teuntara nyang gagah-gagah barokon, baik pasukan agam dan pasukan inong, beudôh untuk talakée tanggung jaweueb persoalan Aceh beudé tikoh-koh teuntara dibubar, lheueh nyan awaknyan dipeurayeuk partai, dipeukong partai, sinan adalah untuk mengejar-ngejar kepentingan, cok jabatan dan seterusnya, teuntara hana soe peureumeun. Teuntara agam, teuntara inong hana soe peureumeun. Lagée nyang ka teujadi, pasukan inong balée payah jak dari Aceh Timu, payah jak keunoe u Banda Aceh, hanya untuk jak peugah hai, tetapi ditanggapi hana jroh. Ha, nyan meunan cit lôn peugah, ketua BRA nyan ka geupeuleumah dali lé Allah. Soe ketua BRA nyoe hana terepresentasi sebagai ureuëng-ureuëng pejuang, karena memang lagée gaya LGBT, LGBT. Lillah keudroe nyan. Nyan ban Allah peuleumah dali bahwa bangsa Aceh nyoe harus sadar, harus beumuphom. Nyoe adalah bangsa Aceh nyoe teungoh dipeuhanco marwah dan martabat oleh peureté mafia dan bandit padub droe. Jadi uroe nyoe lôn na di Banda Aceh. Ha, jadi meunyoe ureuëng droeneuh na ancam-ancam lôn, nyoe teuk kon ngon lôn berhadapan, ngon rakyat berhadapan. Lôn hana peue ancam. Lôn ka tuha, peue ancam lôn. Hana arti na ancam lôn. Nyan lôn peugah. Enteuk kon ngon lôn teuk beurusan droeneuh ngon bangsa Aceh. Ha, karena nyang lôn peugah nyoe untuk kepentingan bangsa Aceh. Nyang lôn peugah nyoe untuk kepentingan bangsa Aceh. Jadi bék sagai-sagai neupeuleueh su-su nyang hana göt terhadap lôn. Ha, cuma meunyoe pengkhianat jak seutôt lôn, lôn upreh. Tapi meunyoe droeneuh bangsa Aceh nyang teungoh lôn bela droeneuh nakheun keu lôn, nyan sayang droeneuh. Sayang, hana empat dong droeneuh. Ha, jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah bacut, karena pakon, na lôn jaweueb WA saboh tanyoe bak perjalanan, karena mengancam, jadi maka lôn sampaikanlah. Semoga beujeuet keu pelajaran. Lôn na di likot Hermes. Ha, soe-soe nyang merasa mengganggu ateueh haba lôn, hana peue ancam, neujak aju. Peue nyang peureulée droeneuh. Lôn na di Hermes, peue tajieb kupi, peue ta-sharing, peue nyan meunan jih göt. Meunyoe neujak ancam lôn, na apoh lôn, na tanyong lôn peue keubai hana keubai, ya kan? Hana peureulée. Allah nyang keubai segala-galanya. Ha? mandum Allah segala-gala jih. Geutanyoe hana. Meunyoe kun fayakun kata Allah, akan geupeukebai tanyoe, na cara bak Allah. Jadi hana peue ancam-ancam. Beh, jadi nyoe nyang peureulée sampaikan, nyoe bak droe-droe nyoe, kru seumangat, Wang Grong-Grong, Muzamil, Syuhada Putra, karena nyang lôn peugah nyoe keupeuntengan droe, keupeuntengan bansa. Ha, nyoe nyang lôn bela droe, bela teuntra agam, teuntra inong nyang uroe nyoe hana soe peureumeun. Peue troh ureuëng droe keuneuk jak ancam lôn inoe. Meusti meunyoe na. Droeneuh dong ateueh keupeuntengan soe? Nyan teuk akan berhadapan ngon teuntra agam, ngon teuntra inong, kon ngon lôn. Lôn hana mungkin. Meunyoe na adu fisik lôn hana mungkin. Hana mungkin akan kalon droe, hana mungkin. Tapi mandum nyoe bak Allah segala jih. Lôn tiep-tiep ka lôn jak meunoe, berarti ka siap. Kon kira lôn hana siap, lôn ka siap. Ha, beh? Jadi hana peue khawatir. Ha, jadi meunyoe na jak ancam-ancam rugoe, su-su ureuëng Aceh jak meuancam-ancam nyang rugoe. Lôn hantom lôn ancam sidroe ureuëng hantom lôn. Kecuali keu peureté nyang cok damé hana tanggung jaweueb. Kecuali keu panglima-panglima nyang ka jeuet keu panglima pramuka. Nyan nyang kecuali. Jadi bék hana empat peugah haba dah. Ha, jadi bék treuk, oh, droeneuh kheun-kheun, kukheun, ka awak nyan harôh tuju. Meunyoe peureulée bék kheun, bék kheun droe panglima. Peugah untông lamiet. Ha, hana kheun. Peugah yue jak meukat-meukat pisang yue. Hana kheun. Jak dorong-dorong lori dih lagée di Malaysia, bék kheun droe panglima. Hana kheun. Meunyoe ka peugah droe panglima agam harôh tanggung jaweueb. Nyoe nyang peureulée harôh neupaham. Nyoe peugah droe peutinggi harôh tanggung jaweueb. Man bék peugah droe peutinggi. Peugah haba tuke-tuke pisang yue, tuke-tuke bing yue. Hana masalah. Nyoe ka na peugah droe peutinggi gam meuntroe nyoe meuntroe jéh, harôh tanggung jaweueb. Ateueh peue nyang neucok sikap di ulôn droeneuh. Nyoe nyang peureulée peugah. Jadi bék salah kaprah. Bék ureuëng droe nyang teungoh tabela, ureuëng droe nak mita urusan ngon lôn. Ha? Nyoe peureulée lôn peutrang. Nyoe peureulée lôn peutrang. Lôn hana pancing haba. Ha? Walaupun lôn lagée nyoe, lôn siap that ureuëng. Siap that. Ha, man hana, meunyoe hana siap, keukoe jak lagée nyoe. Ha? Até siap karena Allah di segala-gala jih até. Peue nyang keuheundak Allah, nyan kheun siap. Kon siap jak tantang-tantong ureuëng kon. Siap, geutanyoe na iman. Toh na rasa percaya. Ha? Tapeucaya bahwa nyoe nyang po nanggroe nyoe Allah segala-gala jih. Allah nyang mengatur langkah, rezeki, pertemuan, maut. Ha? Hana soe-soe. Jadi hana peue jak teumakot. Peugadôh urat teumakot. Maté nyan hana peue tatakuti, karena maté nyan na. Tapi nyang sangat penting, geutanyoe udeb nyoe beurguna, beuna di jalan fisabilillah, jihad dan syahid. Nyan beuna. Ketika dihadapkan dengan persoalan-persoalan kemungkaran, kezaliman, nyoe nyang na. Hana peue teumakot. Jadi bék na pasang ulée teumakot ureuëng droen. Rugoe that bansa Aceh hana teumé teumakot nyan. Bék na peubeurani ngon lôn. Nyan nyang keupeue rugoe that, beurani ureuëng droe rugoe raya nyan. Ngon lôn na peubeurani. Teuta-eu mantong aneuk-aneuk miet tu, aneuk-aneuk muda tu. Kon jikhém gob tu. Jak tantang Teungku Syeki, jak lakée meulhô Teungku Syeki. Jak lakée timbak Teungku Syeki. Kon ka ilap. Ha? Brat that ilap nyan. Jadi bék jak peumalée-malée bansa Aceh. Göt Teungku Jafar, Akin, Kurusmat, keu ureuëng droe nyang ka muphom, nyang hana muphom harôh neumuphom. Karena kondisi Aceh nyoe ka terpuruk. Nyoe fase nyang terpuruk. Maka meuhana tabeudôh tapeuseulamat keudroe Aceh nyoe, karena Aceh nyoe milék bansa Aceh, kon milék keulompok. Hana milék keuluwarga inoe. Hana. Hana, hana. Wali pih kon milék wali. Almarhum Allahyarham Buluwakum. Hana milék gobnyan. Gobnyan geupeurjuangkan untuk keupeuntengan bansa. Ha, jadi hana gak peugah nyang nyoe ata lôn nanggroe nyoe hana. Meunyoe kon keuturonan lôn, meunyoe kon keuluwarga lôn beujuang, hana tapeugah meunan. Nyoe adalah sambung indatu, perjuangan seunambung indatu. Masa perjuangan wali sampai 2005 dicok damé jak meunyeurah lam NKRI. Berarti fase nyan ka teuheunti MoU Helsinki, uroe nyoe keu teujadi lom saboh keukacauan terhadap persoalan ideologi. Maka peureulée tasambung lom. Barangkasoe, sambung lom. Barangkasoe, asai meurasa droe na tanggong jaweueb darah. Nyoe harôh neupaham. Azmi Akli, bereh Teungku Syeki, jroh. Ha, neuteuek, meunyoe jih jak keunoe beuh, na peungon-peungon lôn kadang-kadang teuk, até na ureueng nyang lakèe poh lôn meuho po. Ha, jadi meusti keuneuk poh lôn umpama jih kan. Ha, tinggai ureueng-ureueng droe neuba ilôn laweueng. Ayo, yuak tanom bak keuluwarga lôn meunyoe empat kubu. Meunyoe hana, seluruh donya nyoe, nyoe ka jeuet keu kubu tanyoe. Karena nyoe tanoh Allah. Ketika tanyoe hana tatuho ho iboh tanyoe. Tapi nyoe lam dunia Allah. Hana peue khawatir. Bèk na ureueng teumakot, "Oh, nyoe hana empat kubu teuh." Ha, hana peue, kubu nyoe, dunia nyoe kubu Allah, akan geubangkitkan lé Allah singoh bak saboh uroe. Jroh akin-akin. Jadi nyoe keuh nyang peureulèe lôn peutrang. Jadi, hana peue, jadi ureueng-ureueng droeneuh nyang mampu neujak, apa, nyang bèk enteuk, toh keunoe, toh bu, toh ié, toh rukok, hana. Nyoe tapeuseulamat nanggroe ateueh keusadaran droe. Lôn jak, lôn sewa teumpat nyoe. Nyoe lôn sewa teumpat, habéh péng cit lôn sewa teumpat, hana ibayeue gob. Lôn ateueh keusadaran droe, lôn tinggai cucoe, lôn tinggai aneuk, lôn sampaikan peusoalan nyoe untuk lôn pakat ureueng droeneuh mandum. Jadi bèk até lôn peugah keu lôn neumita tukée, bèk, Teungku, sayang that. Ah, ban. Beuh, jadi nyang lagèe nyan Teungku-teungku tuha, kru seumangat, Azmi, Akli, Akin-Akin, nyang peureulèe tamong bunoe lagèe Teungku, peue pun nyang di Takengon, Hercules, nyan sahabat geutanyoe cit, alhamdulillah, nyan simbol bahwa geutanyoe hana perbedaan antara wilayah-wilayah. Bèk na digunakan lom oleh gob untuk jak peupaké tanyoe antara na istilah Gayo, na istilah nyoe, nyan hana. Teutap nyan suku Gayo, berarti Aceh. Jadi bèk na nyang merasa geutanyoe nyoe na beda-beda, hana. Aceh nyoe milék geutanyoe mandum. Jadi hana milék keulompok. Jadi pakon lôn sangat lôn anti that-that untuk peugah-peugah suku-suku, deungon saling meuhina suku keu suku, saling kheun keu, nyan hana galak lôn. Maka nyoe peureulèe na saboh peundidikan bahwa geutanyoe nyoe beubeusaboh, lintas barat, lintas timu, hana istilah untuk barat selatan, hana. Nyan saban Aceh tapi wilayah selatan. Na istilah wilayah teungoh, nyan Aceh wilayah teungoh. Na istilah Aceh wilayah timu, nyan Aceh wilayah timu. Jadi, itu hana beda-beda. Nyoe keuh bukti geutanyoe saboh bansa nyang na kedaulatan di leubeh awai lam seujarah. Jadi, uroe nyoe bèk sampai dihilangkan nyan. Nyoe nyang hanjeuet tateurimong. Tapi, keutika hanjeuet tateurimong, bèk tagunakan deungon keukerasan. Taselesaikan deungon politik internasional. Taselesaikan deungon politik ateueh keupeuntengan nasional Aceh. Kon lagèe awak nyoe jalankan, lagèe partai nyan kon keu politik nasional Aceh. Nyan politik keupeuntengan droe keulompok untuk mita jabatan bak RI. Nyan harôh neumat nyan. Nyan hana lé urusan awaknyan jak selesaikan untuk keupeuntengan Aceh ngon RI. Nyan hana. Tapi awaknyan jak mita jabatan bak RI untuk peukong RI dan jak meunyeurah lam RI. Nyan harôh neumat nyan bahasa-bahasa nyan. Jadi bèk lé teutipu deungon, oh, deungon adanya partai PA nanti bisa naik bendera, hana nyan. Karena hana saboh nanggroe dua boh bendera sabe lôn peugah. Hana saboh nanggroe. Nyoe bertentangan dengan konstitusi saboh-saboh negara nyan. Meunan cit di Aceh, meunyoe negara Aceh berarti, simpel kheun bendera jih alam peudeueng atau bintang buleuen. Nyan karena geutanyoe hana lé kedaulatan, hana tateupeue boh peue bendera nyang harôh taboh. Karena hana lé kedaulatan, karena nyoe bermasalah uroe nyoe bahwa Aceh nyoe jitamong lam NKRI. Nah, jadi ban tajak jak awak partai PA peugah nyang, "Oh, kamoe nyoe adalah partai peujuang," kon. Nyan partai koh taloe peujuang. Koh taloe ideologi Aceh, nyan keuh partai nyan. Nyan koh taloe, peue kheun untuk peuhanco ideologi Aceh Merdeka. Deungon tampil awaknyan partai, berarti ideologi Aceh Merdeka bèk tapeugah merdeka, isu mantong ipeugadôh. Nyan deungon lahé awaknyan. Karena simbol panglima ka jeuet keu simbol panglima pramuka. Nah, nyan harôh lôn peugah nyan. Payah ka lôn peugah trép that. Na lôn peugah bèk peugah-peugah lé nyan. Payah tapeugah, meuulang-ulang payah tapeugah. Karena bèk itu hana iteupeue lé di generasi-generasi até Tuh lam gampông nyang peugah nyoe kamoe partai peujuang, pakai darah syuhada, hék that kamoe muprang lahé lah partai. Kon kana hék muprang nyang peugöt partai. Deungon tapeugöt partai nyang kheun simbol ka tameunyeurah. Jadi nyan ka jak takhianati syuhada kheun. Ka takhianati syuhada. Nyan deungon tapeugöt partai, berarti ka takhianati syuhada, ka takhianati peujuangan. Nyan harôh muphom. Nyan harôh muphom. Bék jak sak ié lam punggong nyoe sabe. Ha, jadi tiep-tiep ureuëng nyang ka peugöt partai nyan, peue guna peugöt partai? Phon jipeugadôh ideologi Aceh Merdeka. Berarti hana lé tuntut merdeka Aceh. Nyan deungon lahirnya partai. Nyan simbolik. Nyan baiat jih nyan. Nyang keudua, deungon jipeugöt partai, berarti awaknyan jak mita jabatan bak RI. Nyang awai meusumpah han jeuet cok jabatan. Berarti awaknyan ka itamong, ka ilanggeh sumpah. Nyang keulhée, deungon jipeugöt partai, nyan berarti awaknyan meusambong-sambong pengkhianatan nyan. Disambong-sambong pengkhianatan nyan. Berarti bék lé na keukuatan ideologi Aceh Merdeka. Nyan deungon na partai. Maka lôn peugah, nyoe pengkhianatan dipeugöt sistem. Dipeugöt sistem. Awai watée DI, TI hana sistem. Jadi gadôh keudroe. Nyoe han, akan berakar. Mungkin kam tamah lom partai. Karena dipeugöt sistem. Jadi bék jak peugah, peugah meunan cerah meunan beukah ju. Kamoe ka meunyeurah. Nyoe lom hana lôn keuneuk peulé. Nyan teugantung rakyat. Karena ka ideungoe keudroe. Karena untuk watée jak awaknyan kon nyan dipeugah. Maka lôn peugah nyang beutôi. Ha, jadi nyoe nyang peureulée lôn sampaikan baroe, maka solusi jih revolusi. Karena untuk cok merdeka na dua boh cara, revolusi dengan kekuatan diplomatik internasional. Ha, jadi kon dengan senjata cok merdeka, nyan pertahanan. Jadi harôh paham. Wali peugah, pajan gadôh merdeka, watée ka le senjata lam jaroe tu, nyan bukti ka le takalon. Karena pakon? Karena senjata nyan ka jeuet diharga keu péng. Karena senjata makin le ka jeuet diharga jabatan. Maka senjata makin le senjata nyan, makin di antara tentera-tentera jeuet keu meureubot-reubot jabatan nyan. Karena nyan melambangkan disak di ulée lé Iblih, bahwa kah panglima, ka jeuet kah akan na nyoe, akan ijok rumoh, akan ijok rumoh geudong. Yuk, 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 yuk tarék senjata. Nyan nyang akan teujadi. Nyoe real. Lagée wali peugah, kon lôn peugah, oh, wali peugah. Allah yarham Teungku Hasan di Tiro. Nyoe harôh teupaham. Jadi watée lôn peugah meunoe, kemudian na uroe nyoe ka keuneuk beudôh na 5 boh ureuëng lom luwa nanggroe. Tapi han item saboh, han item saboh komando. Inoe PM mantong ka dua boh. Ho keuneuk jak rakyat. Nyoe lôn peugah saboh persoalan nyang paleng rayeuk lom. Nyoe persoalan. Akhé jih, soe-soe nyang bergerak Aceh Merdeka, han jeuet lé bergerak. Dicontoh, ureuëng luwa nanggroe mantong han item saboh. Akhé jih nyoe 17 thon. Maka lôn peugah, seumoga ureuëng droe neumeusaboh. Ha, neumeusaboh. Beujroh-jroh. Kiban cara droe taselesaikan Aceh, sesama keudroe-droe mantong tu han tajeuet meusaboh. Han jeuet berdialog. Kiban cara berdialog ngon bahasa Belanda, ngon bahasa Jepang, ngon bahasa Inggris, ngon bahasa Arab, ngon sama bahasa Aceh teubiet, han jeuet tapeugah bahasa Aceh. Kiban cara. Nyoe nyang lôn serukan. Jadi bék na peubeungéh droe watée lôn serukan nyan. Lôn tugaih serukan, neutem han neutem nyan teuseurah ureuëng droe. Ha, tapi nyoe bicara masalah Aceh, nyoe bicara masalah perjuangan, kon milék kelompok, milék bansa Aceh. Bansa Aceh punya hak mengeluarkan pendapat dan pikiran dan menjalankan perjuangan nyoe. Bék jak klaim-klaim kamoe toe ngon wali, aneuk didikan wali. Han jeuet jak klaim. Yeh, nyang aneuk didikan wali, jeuet keu pengkhianat. Jadi, bék jak peu, karena mendidikan wali nyang jeuet sambung perjuangan. Asai bansa Aceh meurunoe bak komik jeuet, jeuet lanjutkan perjuangan. Nyoe harôh neupaham. Jadi, bék tanyoe jak peuseumpet pergerakan. Wali hantom geupeugah meunan. Peue geupeugah wali? Perjuangan nyoe adalah perjuangan seunambong indatu. Successor state. Perjuangan seunambong indatu. Kon seunambong gobnyan. Seunambong indatu. Kon seunambong keuluwarga gobnyan. Kon seunambong rakan gobnyan. Seunambong indatu. Apabila gohlom troh lagée kedaulatan, beurangkasoe jeuet sambung. Asai nyang bansa Aceh. Nyoe mat. Dan geupeugah wali bahwa perjuangan nyoe adalah perjuangan harga diri. Ha, jadi geutanyoe na dignity, harga diri. Harga diri tu lambung, kon bansa lamiet. Jadi geutanyoe harus taposisikan droe teuh kon bansa lamiet nyang geupeugah wali. Jadi hana geupeugah keuluwarga gobnyan tok, meumandum bansa Aceh nyoe. Jadi nyoe nyang harôh neupaham. Jadi bék eunteuk ban tapeugah meunoe ka neupeugah lôn apa salah wali. Nyan bék sampai dimainkan kata-kata nyan. Lôn peugah nyoe peujuangan kon milék keuluwarga wali. Nyoe peujuangan kon milék wali, tapi peujuangan sinambong indatu. Geusambong lé wali, geusambong lé keuluwarga-keuluwarga nyang na bak wali seulama dari Daud Syah awai. Jadi nyan geusambong indatu. Jadi keutika uroe nyoe wali hana lé, Allahyarham beuluwah kubu, geusambong lom lé ureuëng laén atawa lé keuluwarga. Meunyoe na keuluwarga nyang tem sambong, silakan. Meunyoe hana keuluwarga, sambong oleh bansa Aceh. Jadi nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droe. Jadi bék jak peuseumpit-seumpit peujuangan nyoe. Peujuangan nyoe harôh universal, harôh luwah. Harôh luwah cara pike. Mita cara deungon segala cara, kheun wali. Kon ngon saboh cara, deungon segala cara. Nyang penting u mandum cara untuk puwoe kedaulatan Aceh. Nyan geupeugah wali. Jadi bék jak peuseumpit cara, oh harôh beumeunoe tok, hanjeuet meukon meunoe, musoh nyoe Jawa. Nyan kon meunan maksud wali. Musoh nyoe sistem yang dijalankan oleh Indonesia. Karena sistem nyoe na sistem droe teuh. Karena lam Indonesia kon Jawa tok. Na Aceh, na Batak, na macam-macam inan. Jadi nyoe bék tapeuseumpit. Nyan teuk na nyang beungéh dari peugah meunan. Karena pakon? Sengaja ipeuseumpit, bék beugerak-beugerak ureuëng Aceh. Beusampai bak ujong-ujong, tu menyerah lé lom. Nyan tujuan. Dipeuseumpit peujuangan. Nyoe harôh neupaham, nyoe harôh beuna inovasi, inovatif. Beuna keumajuan, beuna modernisasi, beuna luwah cara seumiki. Bék tapeugah tajak lawan, peue kheun, Indonesia, lheueh nyan tajak lawan lom suku-suku bansa, sistem mantong hai talawan, talawan lom suku, talawan suku Batak, talawan suku Jawa, talawan mandum suku-suku, tabeh talawan mandum tanyoe. Pat talakée dukungan lom, sedangkan kedaulatan peureulée na dukungan. Sedangkan kedaulatan peureulée na pengakuan. Meunyoe mandum ureuëng tapeugöt keubencian, hana keukuatan nyoe. Bék tapeugah jroh that, ureuëng Aceh dum le nyang meukawen ngon di luwa ureuëng Aceh. Arti jih, peu kheueh hanjeuet lé geubeujuang ngon nyan? Jeuet Teungku, nyoe payah lôn rubah bacut pikeran, mindset nyoe. Nyoe payah lôn rubah bacut-bacut mindset nyoe, nyoe faktor geutanyoe hana sukses peujuangan. Sedangkan nyang bantu tanyoe hana mandum karena ureuëng Aceh. Nyang darah Aceh, nyang kawen ureuëng Aceh, nyang tinggai di Aceh, hana geubantu cit peujuang. Malah kadang-kadang nyang bantu peujuang ureuëng nyang hana taturi tanyoe. Dibantu meunoe, dibantu meudeh, segala macam. Jadi, meunan cit ureuëng tinggai Jakarta. Meunyoe geutanyoe tameupaké mandum ureuëng, geutanyoe tinggai Jakarta ka hana lé tabergerak. Karena mandum akai peucrok nyoe. Padahai keutika ureuëng na tinggai Jakarta, na tinggai di Medan, na tinggai pat mantong, mungken jeuet lakée dukungan-dukungan. Jadi nyang tinggai di Aceh, di Aceh, beurangkapat geutanyoe tinggai, nyang penting ulée geutanyoe teutap taperjuangkan kedaulatan Aceh. Nyan nyang penting. Jadi bék sampai jeuet keu masalah nyan. Nyoe ka roh lôn peuluwah bacut. Tapi nyang sangat penting, uroe nyoe nyang cok damé nyan kon Jawa, ureuëng Aceh. Malik, Doktor Jenny, Bakhtiar Abdullah, Nur Juli, almarhum Teungku Nurdin, nyan mandum ureuëng Aceh nyang khianati peujuangan. Hana itamong Jawa inan. Cuma dia berurusan ngon sistem Indonesia. Ngon sistem Indonesia watée masa SBY nyang peudamé tanyoe. Soe ureuëng-ureuëng nyang peudamé lewat blah deh. Na Jusuf Kalla, na soe lom, siapa, ureuëng atau Aceh sinan. Ya kan? Jadi, geutanyoe nyoe beuluwah cara seumiki. Jadi arti jih, geutanyoe beurangkasoe nyang bantu bansa Aceh untuk peumerdeka Aceh, Israel jeuet. Payah tabi, payah tameungon ureuëng nyan. Tapi keutika Arab tapi hana jidukong, dan hana peue tapeugah hubungan ngon Arab nyan. Padahai geutanyoe ka lheueh tabi dukungan keu Arab. Meunan lah ibarat jih. Nyoe bék salah pengertian. Jadi, itu harus luwah. Tamong, soe nyang tunggu? Nyoe bèk trép, 15 menit tu. 10 droe Teungku. Ha, ka geuteubiet. Jadi nyang keu lagèe nyan, jroh Teungku Nur Cermin ka geuteubiet tanyoe, Sinsen. Jadi nyang sangat penting, tanggai 26 lôn himbau kepada ureueng droe peupo darah. Nyang mampu-mampu neujak aju keunoe Banda Aceh. Ha, nyang kira-kira neujak hana cara, berarti neumeudoa mantong. Karena geutanyoe bèk sampai saling tajak peubeban bak ureueng nyang teungoh bergerak lom. Karena geutanyoe hana péng, hana ini. Lôn kusewa teumpat keudroe ku, kubayeue keudroe ku, hana bayeue gob. Ék kujak. Ureueng droe meusilintas barat, meusaho péng, beuna 100 ribèe jak beutôi, kira-kira beuna ié, beuna bu inan. Jadi lôn peugah meunan, meunyoe hai jak bèk, bèk meusalah-meusalah. Oh, peucit pakat-pakat gob. Lôn pakat nyang na rasa tanggong jaweueb darah, nyang na rasa ingin bergerak bersama-sama, nyang bèk salah tu. Jadi singoh bèk até ka u lheueh pakat hana tanggong jaweueb. Lakèe lé péng keu moto, lakèe lé péng keu utang, keu nyoe utang jih hana kan. Nyan lôn peugah beujeulaih-jeulaih. Bèk tu singoh, ilikot peugah nyoe peugah jih. Nyoe bèk, nyang lôn himbau, lagèe lôn, kuhimbau droe, beutroh keunoe ka troh lôn. Dan rakan-rakan, troh keunoe troh. Jadi, padub droe jeuet tapeugöt aksi untuk tapeugöt perlawanan terhadap keuhanajelasan persoalan Aceh dan keu masalah tanggai 26 tarék mandat perang, maklumat perang dari Belanda. Nyan harôh lôn paham. Droe Teungku Wan Gunggong. Ha, droe peue na i Banda Aceh Teungku Wan Gunggong. Ha, jeuet na jép-jép kupi. Ha, na jép-jép kupi ngon lôn. Bèk na lagèe awak nyoe tu. Jak pakat, jak pakat poh lôn. Ha, jadi nyan harôh neupaham. Ha, jadi, até tapeugah haba, pat droe, keuneupeuhabéh tu. Ya kan? Keuneupeuhabéh. Jadi, lheueh peue habéh hom, hana lôn peue. Lôn peugah, lôn na ikot Hermes. Ha. Na lôn ikot Hermes. Nyan ka rôh teumulang-ulang ata nyang tapeugah. Jadi, arti jih, uroe nyoe lôn hana lôn jak mita urusan ngon ureueng droe. Lôn teungoh lôn peugöt persoalan kepentingan nasional Aceh nyang ka carôt-marôt, nyang ka phak luyak uroe nyoe. Nyan ban bèk na tanyong peue keubai lôn, hana keubai lôn. Lôn neuseurah bak Allah. Bak Allah, karena Allah nyang segala-gala jih. Kun fayakun kata Allah. Nyang habéh, habéh uroe nyoe. Nyang hana habéh keunan Allah, hana habéh. Teunang mantong. Jadi hana peue jak gertak-gertak oleh sesama manusia. Beuh? Hana peue jak gertak. Ka tuha 57 thôn. Habéh somprong ka talô. Jadi hana peue jak khawatir. Beuh? Ha, jadi nyang keu lagèe nyan, kru seumangat, saling peumulia lôn keu droeneuh. Meunyoe na salah-salah haba lôn, teutap lôn lakèe meu'ah bak ureueng droe. Karena bansa lôn kadang na nyang hana muphom. Na nyang hana muphom karena teungoh isak ié lam punggong tu, maka hana muphom-muphom. Tapi nyang ka muphom, nyoe neupaham, nyoe lôn. Jadi nyoe baterai peugah tinggai sisa 5 menit. Ha, ka habéh baterai-baterai. Ha, jadi payah cas. Jadi maka jih nyoe ka paih. Ha, na cas. Ha. Jadi troh bak nyan payah lôn peugah bak ureueng droe. Ha, lôn lam kamba. Ha. Hana ureueng sidroe, hana ureueng nyang dampingi lôn. Allah dan malaikat nyang saksi. Ha, beuh? Ha, bèk itu dikira lôn pakon kupeugah haba meunan laju, na ureueng sampéng kiri kanan hana. Sidroe kan. Ha, ban. Ya, ban beuh. Lôn peuleumah lom luwah lom. Ha, di likot. Ha, nyan. Anu, hana ureueng, cuma tinggai bak rumoh kontrakan. Ha, beuh? Ha, hana ureueng sidroe, bèk tu, oh, i luwa kadang ka ipreh, hana. Ha, lôn peuleumah bak ureueng droe. Roh di rumoh hana. Jadi, troh bak nyan payah tapeugah, ha. Nyan ban. Kon sombong, kon angkuh. Jadi, meunan keuh tapeugah karena di lôn, lôn seurah bak Allah. Meubacut lôn hana lôn pakai takot. Karena barangkaho tapeuduek meunyoe ka maté teuh, kon karena maté bak peudeueng bak beudé. Ka lheueh maté meusireuk. Ka maté. Peue teumakot? Jadi hana peue jak teumakot-makot, bèk cuba-cuba gertak ureueng tuha. Eh? Tiep-tiep aku jak ka siap. Ka siap tu. Hana meuleleh. Ha, jadi hana peue. Oh, meuseujih jak keuneuk jak cuba kadang kan. Jak. Hana meuleleh, jak aju. Hana meuleleh. Jak aju. Ha, jadi, barangkasoe nyang lakèe meurumpok, kuturi tan, tapat droe keu na, jak. Ha, ternyata jak, jak keupi droe. Hana meudaleh. Ayo, hantom lôn turi ureueng kan. Siat. Troh lé. Oh, Teungku Syeki, pat lôn, pat droeneuh. Ha, jak keunoe, jak. Ha. Oh, iancam cit, jak. Ban iancam peue hana lôn bi alamat? Lôn bi. Ha. Jadi asai bèk sebut-sebut gob. Ha, bèk peugah, oh, Meunyoe droeneuh peue kheun mana peue basa nyoe? Nyoe kèe. Ha, nyoe kèe. Ba yue peugah yue bak si A, bak si B. Bak ngon-ngon ramé yue. Peue ramé sidroe lôn peugah? Nyang bèk seubut gob. Enteuk watèe beureumasalah gob peugah salah lôn. Peugah kirém bak BIN, kirém bak BAIS, kirém, bèk kheun nyan. Nyang kheun keu gob, neukheun keu lôn tok. Ha, enteuk watèe eu lé gob nyan atra neukheun droeneuh, beungèh ureueng ngon neukheun nyan. Kareuna gob hana meurasa na urosan ngon geutanyoe. Nyoe enteuk neupeusalah lôn, nyoe nyang bèk. Neukheun keu lôn tok. Meunyoe neukheun keu lôn tok. Beuh? Jadi, troh keunan paih tapeurunoe. Lé nyan watèe neujak neubaca ubat-ubat keubai. Nyoe hana lôn tamah bacut ubat keubai. Nyoe deungoe ubat keubai. Bismillahirrahmanirrahim. Fattakatuhu, sifat takatu. Allah di atas, aku di bawah, berkat kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Beuh? Ha, neubaca nyan-nyan. Jadi, payah tapeugah mandum. Ha? Payah na peureulèe tapeugah nyan. Ya Allah, kon kana keusombongan. Kon kana geutanyoe keuangkuhan. Tapi justru tapeusadar ureueng-ureueng angkuh tu. Nah, tapeusadar ureueng-ureueng angkuh dan ureueng sombong. Ha, nyan nyang tapeusadar. Hana bermaksud tajak peue geutanyoe nyang angkuh. Ha, nyang lagèe Teungku Rahmat Yansyah. Meunyoe na pèng meugang peue na subsidi, hana Teungku, kana nanggroe iman igob. Kana nanggroe lam jajahan. Meunyoe nanggroe meurdehka, meunyoe nanggroe meudaulat, neugara tanggong sie meugang. Neugara tanggong rumoh, neugara tanggong keuseuhatan, neugara tanggong mandum keukurangan-keukurangan rakyat. Jadi meunyoe uroe nyoe memang biak talakèe bak lôn, jeulaih hana. Ha, nyan harôh neupaham Teungku Rahmat, Rahman Syah Zai, Za. Ha, beuh? Neubantu sigoe, ha, neubantu sigoe. Kiban lôn bantu, sedangkan geutanyoe hana anggaran geutanyoe inan. Nyan dari neugara. Ha, jadi ureueng sakét, ha, ureueng meugadée, nyan mandum tanggung jaweueb neugara. Hana tanggung jaweueb pribadi-pribadi. Oh, masalah geutanyoe seucara pribadi tameuseudeukah, nyan hana masalah. Tapi kon tanggung jaweueb. Jroh Teungku Rahmat. Boh neutanggong, boh neuci tanggong lé droe siat nyang meuhak tabantu rakyat keudeh. Lôn meunyoe seucara jak bantu nyan hana keumampuan Teungku. Karena lôn peugah, dalam sistem bermasyarakat dan bernegara, apalagi Aceh nyang na sumber alam luar biasa, apabila tamat keudroe Aceh nyoe, berdasarkan droe teuh mandum mat, maka neugara akan ditanggong mandum, kon sie meugang. Ureueng meukawen tanggong, ipeunikah di neugara. Rumoh-rumoh ju. Nyan apabila geutanyoe neugara droe. Tapi uroe nyoe, karena meusangkot ngon gob mantong, bèk tapeugah sie meugang, ha? Geutanyoe paih tabi pajak trok bak tangieng brôk. Ha. Nyang trok bak tangieng brôk paih tabi pajak, teumpat taduek paih tabi pajak. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe Teungku meutuah. Jadi, nyoe harôh neupaham. Bèk sampai dipeupeucah beulah droe gara-gara hai tabantu sie meugang. Ha, nyan ipeuphèk tu. Ya, apa cit peugah-peugah meurdehka? Ngon sie meugang hai tabantu. Ya, nyan akan dipeugah keunan. Nyan akan ipeupueng keunan. Nyan beucepat that neurespon deungon positif. Ha, meugot Teungku Rahman Syah hana lôn peusalah droeneuh, mungkin droe hana neumuphom, hana meungerti kiban keududukan nyang teungoh geupeujuang lé wali almarhum Allah yarham Teungku Hasan di Tiro. Seumoga geutanyoe nyoe bèk jeuet keu bansa nyang gasien. Meusie meumeugang hana, nyang bèk meunan geupeujuang. Tapi teunyata lam peurjalanan dikhianati peujuangan nyoe oleh bandit-bandit nyan padub droe. Akhé jih tanyoe phang po ban sigom donya. Akhé jih tanyoe jeuet keu bansa imigran, jak u Malaya, na ikalon keudroe. Kiban nanggroe nyang kaya raya tatinggaikan, tajak u Malaya. Ka jeuet keu bansa imigran. Göt. Hai tajaweueb nyan. Jadi nyang lagèe nyan mantong, geutanyoe bèk tamong ulèe, ulèe lamiet, ulèe meulakèe, nyan bèk. Nyan bèk na ulèe meulamiet tanyoe. Hanjeuet. Nyan peugadôh cara seumiké nyan. Jadi, geutanyoe hana payah talakèe, neugara dibantu geutanyoe. Ditanggong jaweueb nyoe. Nyoe beuna cara. Oh, meunyoe bit hana mampu that-that cit, apa boleh buat, kan? Nyan hana meudalée cit. Tapi bék sampai jeuet keu bansa lamiet. Galak that meulakée-lakée. Bék that meunan lah. Allah geubuka lah, apa kheun, sumber alam di Aceh luar biasa. Semoga geutanyoe ditanggong jaweueb oleh negara. Ternyata hana. Akhé jih ka jeuet bansa meulakée-meulakée. Göt Teungku. Nyoe ka seb watée, paih sijeuem, poh 9 kureueng 5 menit, na 5 menit teuk. Nyan Teungku Wali, droe ka mulai na ancaman, ka mulai. Ha? Ikei karab hai rui-rui jih bacut, ka bacut rui. Kadang hana droe di samping. Alah, peue tapeugah ini. Oke? Jadi, apapun, nyoe ka gata Teungku Syeki kan? Singét bék ru beuteugom meunan. Nah, ban. Bék tapeugah seuri, bék tapeugah talông seuri han kutem. Seuri han kutem. Peue teuh ancam? Seuri han kutem. Amban. Karena kupeubuet nyoe kon keupeuntengan lôn, keupeuntengan bansa. Kuangkat harkat martabat. Ha, nyoe akan berhadapan lah ngon bansa lôn singoh. Ha, jadi hana peue khawatir Teungku Ali Maulana. Ha, ban. Beuh, nyoe ka troh watée lôn sijeuem tok sabe tiep uroe Tuhan. Lôn na di likot Hermes. Likot Hermes, bak Sentral Kupi. Sinan duek beungoh inan, seupôt inan, sigoe na li tateubiet laén. Bèk deuh ban troh ureueng droe hana. Beuh lôn peugah hana inan ka hana kok, ya. Bèk meunan. Kadang-kadang tajak lheueh laén siat. Ban beuh. Oh, jadi nyang keu lagèe nyan Teungku Tuha, kru seumangat, saleuem peumulia keu droeneuh mandum bansa lôn bansigom donya, pupok darah syedara. Hana cara laén solusi revolusi. Beudôh keukuatan rakyat, lakèe tanggung jaweueb bak para bandit-bandit nyang ka dimeunari-nari ateueh peuteubiet teuntra GAM, teuntra inong, inong balè hana dipeureumeun, ha? Dan teuntra-teuntra GAM hana soe peureumeun. Ha, kiban na inoe tadeungoe sakét ureueng syik daripada almarhum Panglima nyang gagah Isa Daud Beuluah Kubu, nyan ureueng syik nyan sakét. Ha, nyoe lôn deungoe hana soe cit peureumeun, lôn deungoe, ya kan? Tapi mudah-mudahan tameudoa beuna ureueng peureumeun, beutroh cit ureueng-ureueng, semoga beuphui lah dari beban keluarga daripada Teungku Isa Daud. Dan lôn secara pribadi lôn meudoa beuseuhat keumbali ateueh ureueng syik daripada Panglima Isa Daud, semoga beu Allah peumudah dalam segala peue nyang teungoh geuhadapi nyan. Jadi meunan teuh syedara-syedara lôn, mudah-mudahan mewakili daripada lôn, bansa lôn jeuet neukunjungi dan setuju karena lôn nyoe di Banda Aceh, dan insya Allah apabila enteuk na langkah, akan segera tajak cit. Jadi, insya Allah. Jadi ini tameudoa luar dan dalam, semoga beumeusaboh. Ban beuh, bèk lé na ancaman-ancaman sama aneuk bansa, hanjeuet tadeungoe nyan. Roh meupép-pép laju lah. Jadi ban meuancam-ancam nyan sesama aneuk bansa, roh ku nyan hanjeuet teurimong tu. Cuman karena penuh kesabaran. Tapi tetap heng cit lah. Tapi tetap keudroe kesabaran, keikhlasan, apa kheun, beuna rasa apa kheun istiqamah dan merasa bersyukur. Jadi semoga Allah akan geupeujiôh mara bahaya. Jadi, meunyoe kheun göt niet dan kasat, kheun, laôt darat Allah peulahara. Nyan tameudoa. Lôn meuhabéh-habéh. Lôn tinggai keuluwarga, lôn tinggai ureueng inong, lôn tinggai cucoe. Nah, lôn tinggai cucoe, lôn woe keunoe. Nyan bak Hermes tinggai atau di likot-likot hai, pat na tatinggai bak Hermes. Roh peurtanyaan nyang hana peureulèe. Jadi nyang keu lagèe nyan, di likot Hermes na blang, na macam na inan kan. Na kafe-kafe, warong kupi tu. Jadi lôn peugah tempat-tempat jih, sinan sering lôn duek, keu sentra kupi. Kadang-kadang bak ulèe kari Habéh, habéh lôn duek, mandum na lôn duek. Lé karéng kupi na lôn duek, kan? Mandum, mandum, mandum na lôn duek, lôn jak lé siat. Jadi lagée nyan mantong Teungku, meunyoe na salah lôn, sabe lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh, karena lôn manusia biasa, hana luput dari kesalahan. Dan ureuëng-ureuëng droeneuh, lôn meudoa beujroh-jroh nyang kana inong bék sampai cok icok inong gob. Nyoe tanyoe brok ulée, brok até, nyan inong-inong ticok gob. Nyan bék na nyan. Bék sampai troh bak nyan, bak ayat nyan. Maka beugleh até. Maka beuseulamat donya ngon akhirat. Aneuëk miet, aneuëk beuet tadidik lagée mampu droe tu. Semoga geutanyoe mandum bansa Aceh beuiwoe lam setara hidup, setara donya. Beu keumbali keunan. Beuna tateupeue identiti droe tu sebagai bansa nyang rayeuk. Beuna harga diri droe sebagai dignity. Harga diri droe. Harga diri droe ureuëng setara. Nyang keumbali superior, superior kompleks. Itu bansa yang punya karakter yang hanjeuet tameunyeurah, punya karakter yang hanjeuet dipeureundah, punya karakter yang siap laju bertempur tu apabila dihadap kemungkaran kejahatan. Nyang keumbali superior kompleks. Berarti successoristik keumbali. Jadi bansa yang sambung menyambung tu, ban seunisab meudoa. Jadi bék iancam bansa droe. Kecuali pengkhianat, nyan ka beda lom. Pengkhianat yang mengkhianati perjuangan, nyan laén. Apabila jih ka sadar, ilakée meu'ah, paih teupeu. Tapi neukalon droe, nyan dub karé keuneuk abéh umui, mantong bulubai na, hana wéh-wéh. Nyan jabatan mandum ka awaknyan tok. Ha, jadi hana lé, hana jok-jok lé keu gob meusaboh. Ha, ban. Jadi meunan lah. Jadi nyan ban luba. Nyan sapeue tanjeuet padahai. Mukadimah lewat, beda gah peulai. Tapi nyan keuban, jadi manfaatkan Panglima Tibang, Panglima Pramuka, jeuet cok jabatan mandum awaknyan inan. Nyang laén nyang lucu, nyang laén that geunteu. Nyan ilôn habéh pike. Nyan ilôn nyang hék that pike. Maka ilôn bék lôn lanjut, bék ilôn maté. Lôn selesaikan lé persoalan nyoe. Semoga bansa Aceh nyoe beugeutuoh kembali udeb sebagai bansa nyang kon bansa bangai. Udeb beugeutuoh bansa, bansa nyang beutôi-beutôi beda karakter geutanyoe. Nyoe nyang harôh neuseumiké. Hanjeuet lagée bansa nggéh-nggéh nyan hanjeuet lé. Ha, jadi nanti kalon, nyoe lôn kon benci lôn peugah. Nyoe inoe partai PA nyan dan partai-partai ka jeuet keu monopoli. Seumudeb awaknyan jeuet keutua, beucapiek, beusakét, beumaté, beulajeuet, beutroh kubu cok keutua awaknyan. Peue buet nyan? Hana generasi, hana teucetak generasi. Karena nyang duek ureuëng-ureuëng bangai duek inan. Nyang lôn peugah, hana beucalon that, toh cit hana guna inan memang. Cuma nyoe tapeugah ilée perumpamaan. Jadi, sui lôn alah peue ma, ka lheueh lôn peugah meuthon-thon ka lheueh lôn peugah. Alhamdulillah kana perubahan. Bansa Aceh hana kan lé jak meuhabéh-habéh ngon partai. Karena lé meuhabéh-habéh nyang cok mangat awaknyan. Contoh, meuhabéh-habéh dukung meuseujid PNA. Ya kan? Lheueh nyan lawan PA. Lheueh nyan awaknyan ban kana jabatan meugoe-goe tuai. Geutanyoe nyang kaum paké nyang meutak-tak. Ya, awaknyan ban ka jeuet kaya meugoe-goe Irwandi. Irwandi Muzakir Mat. Kai meuawa droe. Geutanyoe habéh tameucang-cang di lapangan. Maka ilham. Maka kali nyoe bék lé, bék lé teujadi nyoe, nyoe karab toh. Tulak keu hawa jai. Droe sasoe hana peureulée. Karena peue? Geutanyoe memang kon nyan cita-cita. Ha, jadi nyang lagée nyan nyang peureulée lôn peugah, nyan kalon Irwandi inoe ngon si Muzakir Manaf kaya meuawa. Kon sama-sama mafia. Ha? Jadi uroe nyoe bék geutanyoe nyang korban, nyang seunang-seunang droe. Nyoe nyang lôn peuingat uroe nyoe. Nyoe lôn brat that lôn peuingat. Jadi uroe nyoe lôn hana lé peureulée sidroe A, sidroe B lé ka, hai dua beutôi. Ha? Hana lé inoe. Jadi mandum sama rata aju. Ha, ban sama rata aju. Bék sampai ureuëng droe na meutak-tak di lapangan, lheueh nyan awaknyan ka koalisi peugah. Ka meuawa. Peue jak Irwandi keunan, ka PA nyang keuneuk habéh nyan. Peue jak jih keunan? Ha? Hana peucat. Hék ureuëng jipake di lapangan. Ha? Karena hana jak peudong, ka jak wawa. Maka uroe nyoe lôn keucam mandum partai. Hana beda. Mandum lôn keucam. Uroe nyoe hanjeuet lé na piléh-piléh partai na di Aceh. Mandum top. Segel mandum. Mandum mafia. Lheueh na bela-bela awaknyan, lheueh neumeuhabéh-habéh awaknyan, watèe awaknyan ka jeuet keu ketua nyoe, keu ketua jéh, droe di nyoe hana jak peduli. Awaknyan dudoe lam ruang AC. Nyan lé peureulèe peugah. Dudoe nyang bawa keudroe. Péng ka le, rumoh ka le, le that po. Droe na meuhabéh-habéh. Fanatik hana mupeucah. Peue Teungku Wali Maulana diundang, hana jak, diundang hana jak. Nyan baru beutôi. Saban mandum. Hana lé kuamat sasoe. Gara-gara jih kèe-kèe habéh dikheun beurangkapeue gob, hai sapeue tan tanyoe. Sapeue tan teurasa. Jadi, inoe payah peuteugah mandum, u mandum ukeue nyoe hana piléh sidroe. Na kon peugah baroe piléh teungku, hana, ra teungku-teungku hana. Maksud lôn baroe seurahkan bak teungku, bak ulama nyang mantong independen. Oh, inoe kana partai teungku lôn peugah sidroe baroe, nyan lôn peugah nyoe kon daripada tapiléh mafia, keunan lôn peugah, meusti jih harôh meunan cit. Nyang mandum kukheun. Hana lé kuat peutimang. Ah, ban. Jadi uroe nyoe, hana lé inoe, hana lé inoe, sidroe hana lé. Ah, inoe keuneuk buka hikayat baru, inoe mandum sidroe hana piléh-piléh lé inoe. Ah, ban. Göt lagèe nyan, kru seumangat. Teutap geutanyoe harôh dinamis. Hana absolut sabe-sabe beuh. Arti dinamis, taeu kondisi. Taeu kondisi bansa teuh. Nyang sangat penting, revolusi nyang harôh absolut, hanjeuet beda. Nyan tujuan. Meunyoe komunikasi, hubungan baik dengan sesama droe teuh, hana meudaleh, hana kebencian inan. Tapi masalah ideologi nyang harôh absolut, nyang hanjeuet mubah-ubah. Nyan maksud dinamis dan absolut. Nyang harôh neupaham. Meunyoe masalah hubungan, nyan teutap geutanyoe Nyoe, meunyoe rakan beusalah, payah tapeubeutôi. Apalagi beutôi, arti jih rakan nyang saboh peujuangan. Bèk boh arti-arti rakan-rakan nyang ka laén kon. Nyoe Azmi Akli. Jadi uroe nyoe, nyoe beuneupeue droeneuh teungku-teungku Azmi Akli, uroe nyoe bansa lôn ka sadar. Nyoe dianggôk, dianggôk dijôk han, biasalah. Ha, nyan singoh mandum kosong payah ba kursi dari rumoh duek ikeue tiang listrik sapo-sapo. Ha, daeu dulu pungo, bak rumoh sakét gilek pungo tu. Nyoe inoe tapeupungo nyan inoe teungku. Nyoe teungoh ku kampanye inoe, anggôk teungku. Dipeugah i partai nyoe jroh, peugah anggôk, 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 anggôk teungku. Ijôk cok, ijôk cok, ijôk cok. Amban. Alah, hai Teungku Ali, hana upeue droe sabe-sabe nyan. Jadi kan, dunoe, peue droe keuneuk peugah, gob gadôh. Jadi nyang peureulèe lôn keuneuk peugah uroe nyoe, anggôk, anggôk jôk bèk. Cok atawa nyang cok laju. Bah beupungo sigoe sapo, sigoe sapo, ka lagèe beupungo bansa tu nah. Nyan nyang peureulèe lôn peugah. Jadi lagèe nyan mantong syedara-syedara lôn, teutap lôn manusia biasa. Apabila na salah-salah lôn lakèe meu'ah, geutanyoe nyoe baharu, hana lagèe batèe, pasti bergerak-bergerak, tapi tetap dalam ideologi, geutanyoe harôh absolut. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.